It is a recommendation that patients with diabetes should have eye examination at least once a year to detect vision-threatening diabetic retinopathy in time to prevent blindness. In Thailand, there are more than 3 million people with diabetes, but only 1,000 ophthalmologists. A lot of patients have to travel a long way to wait in line to be seen by ophthalmologists, just to be told that they have no retinopathy and go back home to come to the hospital again next year. Although some patients with diabetes come to see ophthalmologists, this is only less than 20%. A lot more patients with diabetes never come to have eye examination in hospitals. ก็เริ่มจากที่ทำงานในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเราก็เห็นภาวะแทรกซ้อนของคนไข้เบาหวานเนี่ยพบว่าตาเนี่ยจะเป็นปัญหากับเขาแต่ว่าเราจะมีปัญหาในระยะแรกเราไม่สามารถที่จะให้แพทย์ไปตรวจตาได้ครอบคลุมค่ะ Then a new piece of technology arrived. Digital retina cameras were introduced to detect diabetic retinopathy. Instead of ophthalmoscopy, the cameras can be used to capture retinal images of patients with diabetes to detect vision-threatening retinopathy. We found that we could train local healthcare personnel in rural areas, such as nurses or technicians, to screen diabetic retinopathy in places where ophthalmologists are not available. ก็ครั้งแรกก็อบรมตอนปลายปี 52 นี่ได้เพียงบางส่วนไม่กี่คนนะคะก็พอออกให้บริการก็พบว่าประชาชนเนี่ยให้การตอบรับดีและก็ได้ประโยชน์กับเขา The skills transfer course to create local primary diabetic retinopathy screeners in rural areas includes both classroom and web-based training. We have set a standard for the qualification of the screeners to have competency enough to detect referral cases. The qualified screeners are then sent to rural areas to screen for vision-threatening diabetic retinopathy and to be referred to ophthalmologists. Ophthalmologists will then have time to treat patients who really need treatment. Patients who come to see ophthalmologists will be the ones who really need to. ช่วงหลังในทางราชวิถีได้ทำเว็บบอร์ดในเรื่องของการที่จะพัฒนาตัวเองเรื่องการตรวจจอประสาทตาแล้วให้น้องเข้าไปทำแบบฝึกหัดอันนี้ตอบรับมาดีมากก็บอกว่าจะเสริมเรื่องของความมั่นใจในการอ่านพอใจมากเพราะว่าเราไปให้บริการถึงในพื้นที่